Таштып аймаанда тамах ӧскірер кирекнең алты крестьян-фермер хонии айғасча. Азынада сананыс хоостыра, пу чылда олар 400 гектар чирде тоңастығлар саларлар. Пу кӱнге тізең 100 азыра ла гектарда пуғдай одыртыл парды. Таштыптағылар тоғысты 7 майда пастааннар. Че ӱс-тӧрт кӱн пазынаң хар паза наңмыр чаап, техника турыбысхан. Тигір айастаза, халған тоғыс 20 майға тоозыл парар. Ол ізеністі хараҷыларның пу нандырығлығ тусха азынада тимненгеннерінең палғалыстырарға чарир. Техника чахсы чӧрче, ГСМ пар, ӱрен читкіҷе алыл парған. Ӱрен алчабыс, мының хонҷыхтардаң алчабыс, пес киренің. А пирче государственный субсидия. Если алзалар, 12 сакованы артын алзалар, ну, чарымызын государство айландыр пирче. Аннаңар оларға ол, хайди тирге, чахсы пилім поларға, чем посха мында паза кирек ниме. Ӧскіріп алған тамах прай мал азығына парча. Ирткен чылларда хайзы орыннарда хар ирте тӱс парып, хыралар тузында кизілбин парған. Фермерлер ӱрегге кіргеннер. Че тайға пӧрии чирде чыл сай от читкіҷе тимнелче. Нинҷе пар малға 600 000 тонна кирек. Че хараҷыларның иң ағырсымнығ сурии — ол чонның малы хыраларны типсепчеткені. Аал чӧптеріне пу чағында аны пӧк саларға чахығ пирілген. Пірее аалларда пістің парлар пастухтар, хайда уже пу сидегілер уже хадарчалар, 10 часнаң сығара. Таштып сельсоветінде 2 часнаң хадарға пастапчалар, это пастухтар пар. Пасха аалларда анда чыллар иртчелер анда. Хайзы пірее аалларда чон, ну, хайди тирге, аарлығ, мал кӧп тіпчелер, оларға постары хадарға выгодно. Пу кӱнге тиксі республиканы алза, 23 000 азыра гектарда тоңастығлар салыл парды. Пуғдайдаң пасха ас паза сула одыртылча. Иң алнындалар Шыра, Пии паза Орджоникидзе аймахтары. Пасхазында наңмырлығ паза час харлығ кӱннер тоғысты айнадарға пирбинче.